Ézéchiel chapitre 18, le verset 20. Ezekiel 38, chapter 18, verse 20. Yes. L'âme qui pêche, c'est l'âme qui mourra. L'âme qui pêche, c'est elle qui mourra. Le fils ne portera pas l'iniquité de son père, et le père ne portera pas l'iniquité de son fils. La justice du juste sera sur lui, et la méchanceté du méchant sera sur lui. La Bible dit, l'âme qui pêche, c'est elle qui mourra. The Bible said, the soul that shall die is the one who has sinned. Donc, il y a une seule cause There is only one cause de la mort, of death, c'est le péché. is sin. À moins que vous ne vouliez pas être d'accord avec la parole de Dieu. Except you don't want to agree with the word of God. La parole de Dieu nous dit clairement The word of God said que clearly la cause de la mort, that the reason for death c'est le péché. is sin. Et il n'y a pas une autre raison que l'Éternel a donnée pour la mort. There is no other reason that the Lord mentioned for death. Les enfants de Dieu aujourd'hui sont dispersés dans leurs pensées. The children of God today are scattered in their minds. Raison pour laquelle ils trouvent des raisons, d'autres raisons à la mort. That's why they find other reasons to La death. mort n'a qu'une seule raison, Death has only one reason, le péché. sin. La Bible dit, l'âme qui pêche, c'est l'âme qui mourra. The Bible said the soul that has sinned is the one that shall die. Romains chapitre 8, le verset 13 dit, Romans 8 verse 13. si vous vivez selon la chair, vous mourrez. If you live after the flesh, you will die. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. But if by the Spirit you put to death the action of the flesh, you will live. Amen. Praise the Lord. Romains 6, verset 12. Romans 6 verse 12. Que le péché ne règne point dans votre corps mortel. Let sin not reign over your Et dead n'obéissez body, pas à ses convoitises. and don't obey his covetous. Dieu nous donne une parole, un principe. God gave us a principle. Il dit que le péché ne règne pas He said, let sin not reign dans notre corps mortel. in your mortal body. Ça veut dire que si le péché règne dans notre corps mortel, It means that if sin reigns in your nous mortal allons body, connaître ce qui n'a pas été prévu pour nous. we will know what have not been planned Quoi? for us. La mort. What? Death. Donc quand on dit vous ne pouvez pas mourir quand vous ne le voulez pas, And when you say you may not die if you don't want to, vous devez savoir que c'est possible si vous marchez dans les voies indiquées de Dieu. you must know that it's possible if you walk after God's ways. Donc le péché, So the sin. c'est la cause de la mort Sin is the et reason for rien death d'autre. and nothing else. La mort est sur la terre à cause du péché.